Welcome to GOliveTV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. GOliveTV, anytime, anywhere. تو رو گویم کی جدایی تا با کی با من بمانی نسیم صبحگان ستاره شبهای تو رو گویم کی جدایی تا با کی با من بمانی نسیم صبحگان ستاره شبهای زهر سیما میبارد هی به غربت با هر کلام شنوم ز ظلمت زهر سیما میبارد هی به غربت با هر کلام شنوم ز ظلمت در غربت و تنهایی تیر شدین زندگانی تا با کی همرازم در شبهای تنهایی در غربت و تنهایی تیر شدین زندگانی تا با کی همرازم در شبهای تنهایی تو را گویم کی جدایی تا با کی با من میمانی نسیم صبحگان ستاره شبهای در بغض بی صدایی قصه های ناتمامی حکایت پنهان نور در پرده سیاهی شکست موج امید در صخره‌های تو را گویم کی جدایی تا با کی با من میمانی نسیم صبحگان ستاره شبهای سلام و سلام و خوش آمدید دوباره به برنامه هاوس ادوایزرز. دوستای گرامی، این برنامه هر روز یک شنبه از ساعت 2 تا 3 به وقت تورنتوی کانادا در خدمت شما باشه و نشر میشه. ما این برنامه را قبلا معرفی کرده بودیم و به دلیل مشکلاتی که کرونا برای کلگی مواجه کرده همه را
نتونستیم تا چند هفته گذشته برنامه برای شما داشته باشیم. لذا این بار برنامه را به شما دوباره به معرفی میگیریم و امیدوار هستیم که از مطالبی که این برنامه برای شما پیشکش میکنه شما لذت ببرین و مورد علاقتون قرار بگیره. این برنامه قبلا هم گفته بودیم به 2 لسان نشر میشه، هم فارسی و انگلیسی، و دلیلش هم گفته بودیم که چرا. و ساختار اصلی برنامه یک برنامه اقتصادی معلوماتی می باشه تا هموطنان از معلوماتی که ما اینجا از اشخاص متخصص برشون ارائه میکنیم مورد استفاده و به در بخور باشه برشون. فلذا خوش آمدید دوباره. اگر بار اول است این برنامه را مشاهده میکنین، من حمید عزیزی هستم و گرداننده برنامه شما و در خدمت شما باشم. هاوس ادوایزرز آدرس اینترنتیش یا آدرس وبسایتش www.houseadvisors.ca که شما میتونید در زیرنویس برنامه همین رو ببینید. در این برنامه گفتیم برنامه اقتصادی می باشه، معلومات اقتصادی بر شما ارائه میشه. در خصوص در این برنامه ما بر شما چند مسئله بسیار مهمه پیشکش میکنیم که خدا کنه مورد علاقه قرار بگیره و به درد بخور و سوالایی که داشته باشین شاید که در قبال از مسائلی که ما ذکر میکنیم امیدوار هستیم که روشن شود بعضی مسائل که مخصوصا در خصوص اقتصاد می باشه و مخصوصا در خصوص اقتصاد در دوران کرونا. ما مطالب که پیشکش میکنیم اولین مطلب یا ویدیویی می باشه که در رابطه به نوعیت و شکل یک بحران اقتصادی یا ریسیشن. این ما به شما توضیح میدیم توسط اشخاصی که در هاروارد یونیورسیتی ریسرچ کردن و به حضور ما به سرش تبصره میکنیم بعدن و به همین شکل پیش میریم که راه بیرون رفت از این بحران اقتصادی چی است. در قدم دوم میخوایم براتون بگیم که هاوس ادوایزرز یک مجتمع یا یک ورچوال هاب یا یک ارگان می باشه، یک دایرکتری می باشه که تمام اشخاصی که در بزنس های مثل ساختمانی، مثل معماری، مثل خرید و فروش املاک، مورگیج و انشورنس مسائل غیره که مخصوص برای خانه ضرورت می باشه، این برنامه در خصوص از اون می باشه و در 4 اطراف از او و در کلا در به شکل حاشیه ما میتونیم که سر مسائل اقتصادی بزرگ و کوچک یعنی ماکرو و مایکرو اکونومیکس صحبت بکنیم. ما امروز میریم سر مسائل ماکرو اکونومیکس صحبت میکنیم که این بحران اقتصادی چی برمغان میاره برای ما و شما به شکل انفرادی و به شکل کلی در سطح یک جامعه. ما میریم به ویدیوی اولی رو با هم تماشا میکنیم. If you could please put the first video, appreciate that. If you're worried about the economic toll of the coronavirus crisis, you're not alone. It's scary. There is no clear forecast, and each country's experience will be different. Here's what we do know. A steady flow of money, goods, services, and the people to make them flow is essential to a healthy economy. And that flow is severed right now by life-saving stay-at-home orders. Recession is inevitable, but what kind of recession it will be and what recovery might look like is still unclear. To help imagine what could happen, authors from Boston Consulting Group point out that recessions and their recoveries come in various shock shapes. These are determined by how hard a crisis hits the supply side of an economy. That's an economy's inputs, capital, like machinery, factories, software, labor, or workers, plus productivity, or how we use labor and capital productively. The harder the supply side is hit, the more credit is interrupted, meaning less money is injected in the form of loans to businesses and individuals to fuel investment, and the more difficult it is for productivity to recover. From best to worst, we have V, U, and L recession shock shapes. The V shape is a one-time dip. If credit can continue to flow, productivity and labor are less affected. You can see that growth dips but recovers to its pre-crisis level and rate. The U shape is much more costly. Credit flow is disrupted and growth drops precipitously, never rebounding to its pre-crisis path. The rate of growth recovers, see how the slopes are the same, but a large gap between the old and new paths represents one-off damage to the economy's supply side.
The L shape is the worst. Credit is severely disrupted, not once but perpetually, and there is very little new investment. This economy never recovers its prior output path, and the rate of growth also declines. The crisis leaves permanent structural damage to the economy's supply side. These examples represent crises that started in the financial sector, disrupting credit flow and thus capital growth. We have some off-the-shelf policies for dealing with these. However, we are now in uncharted territory with a double risk of a financial system shock and an epic freeze of the real economy, the households, firms, and government that deliver real physical goods and services. Countries have no existing playbook for dealing with this double shock. Months of necessary social distancing raises the risk of both types of problems, which can feed off each other in dangerous ways. For example, a prolonged crisis can drive up real economy bankruptcies of everyday people and firms, making it harder for financial systems to manage. And a financial system crisis would starve the real economy of credit, which could cripple investment and ultimately growth. In this combined crisis, capital does not grow, pushing the economy towards a U-shape. Not good. However, we can head off a U or L-shaped recovery and lessen the intensity of the crisis. How? Primarily, innovation. On the medical side, vaccines, treatments, and capacity innovations are needed to save lives and end the economic damage caused by social distancing. On the economic side, in addition to a vigorous and efficient policy response, we will need policy innovations. For example, in the US, the $2 trillion stimulus bill is just a start. We will need innovative ways to deliver that money to those who need it, since never before have policymakers had to help such large numbers of firms and households. For example, the so-called discount windows that allow unlimited access to funding for the financial sector could be replicated for households and firms in the real economy so that they can stay afloat. Zero-interest bridge loans to households and firms, a moratorium on mortgage payments for residential and commercial borrowers. These are potential solutions that could help make a real difference. The economic goal is to keep our shock shape closer to a V and further away from a U or an L. Speedy, well-executed medical and policy innovations are our best hope to save the most lives and avoid permanent economic damage. خوش آمدید دوباره دوستان عزیز. قسمی که مشاهده کردید ویدیویی که دیدیم توسط محققین در هاروارد یونیورسیتی تهیه شده بود و این فقط یک دورنما یا یک اوورویو از مشکلاتی که امکان داره به وقوع بپیونده. این صحبت کرد راجع به سه نوع شوک اقتصادی یا سه نوعیت از رسیشن که اولش شکل وی داشت، شکل یو داشت و شکل ال. به تدریج هر کدامش به نوع مشکلات خود داره. شکل ویش بهترین شکلش است که به کوتاه‌ترین مدت اقتصاد دوباره پس جمع میکنه، به ارتقا پیدا میکنه به اون قسمتی که قبل از رسیشن بوده. این با معنی عزیز که بانک ها باید کمک کنند در مقطع زمانی دوباره کپیتال یا پول داخل سیستم اقتصادی کنند و پول در جریان بفته و سرعت پول بیشتر شود و تولیدات و مصارف و مصرف کنندگان دوباره یک کانفیدنس یا یک اعتماد داشته باشند که اقتصاد پیش میره. اما وقتی که میبینیم که شکل رسیشن به شکل وی پیش میره، به شکل یو پیش میره، معنی است که سپلای ساید یا قسمت یک قسمت از معادله اقتصاد که عرضه می باشه یا سپلای ساید، این به شکل بسیار محکم ضربه میبینه و تا این سپلای ساید یا سپلای چین دوباره درست میشه مقطع زمانی بیشتر در کار داره و پالیسی ها و کاربردهای مختلف نیاز است که تا ایره اقتصاد از این بحران بکشه. و وقتی که میبینیم یک اقتصاد بارها، یعنی یک بار نه، دو بار نه، سه بار مواجه به این میشه که رکود کنه یا به شکل غیر مترقبه تمام ارگانهای اقتصادی از فعالیت باز نگاه داشته شوند، در این صورت اقتصاد به آسانی پس بر نمیگرده. تجربه که ما فعلا داریم در جهان کنونی اقتصادی این است که اقتصاد در سطح جهانی 2 یا 3 یا 4 شاک
دید در ظرف 8 یا 10 ماه گذشته. به معنای ازی است که ریسیشن خومیه آمدنی هست، unemployment یا بیکاری هم زیاد است در سطح جهانی. این ایجاب از این میکنه که دولت ها به یک پالیسی های دست بزنن که قبلا دست نزدن یا قبلا استفاده نشده و طرحریزی نشده، که یک سرحد نو است برای همشان. مشکل در اینجا چی است؟ مشکلی است که ساختار خود کپیتال سوسایتی یا کپیتالیستیک سوسایتی بر مبنای بهره برداری و بهره است. وقتی که بهره صفر شود، خود معادله اقتصادی کپیتالیسمی معنای خود از دست میده، به خاطر که دولت بزرگترین خریدار و بزرگترین فروشنده و بزرگترین محرک اقتصادی می باشه. در این صورت میبینیم که وقتی که دولت به شکل همگانی کنترل عمومی را در دست میگیره، این خودش به یک نوع از اختلاف فلسفی اقتصادی شمرده میشه. یعنی که ما شما چند نوع اقتصاد داریم، اقتصاد کپیتالیستی و سوشالیسم و کامونیسم. ما آیستا آیستا میبینیم که اگر دولت ها خریدار، فروشنده و متحرک اساسی تمام اقتصاد باشن، میبینیم که به شکل طبیعی این نوع رفتار ما را سوق میده به طرف کامونیسمی یا کامونیستی، که یک خودش در سطح جهانی یک بحران کلان بود در دهه بعد از جنگ دوم جهانی، و میبینیم که دوباره یک نوع جنگ سرد اقتصادی جریان داره. عواقب بعدی از چی است؟ عواقب بعدی از میتونه که بسیار وخیم باشه، در صورتی که دولت ها دست به واکسین یا دست به معالجه و یا دست به آزادی مردم نزنند، به خاطر که مردم وقتی قید باشند در یک مقطع بسیار محدود باقی بمانند، دیگر اقتصاد وجود نمی داشته باشه، دیگر سیستم وجود نمی داشته باشه بغیر سیستم دولتی. این در سطح جهان یک بحران کلان است و شایعات در اینترنت و در این طرفا زیاد است که مردم بر یک قیام شاید دست بزنند در بعض کشورها که مغایر با اساسات خودمی قرنطین و قرنطین بازی باشه. این یک دورمنظر بود از اقتصاد. ما شما میبینیم که دولت ها کمک میکنن که تقریبا 2 تریلیون دلار در امریکا مخصوصا توزیع کنن برای مردم. قبلا در سال 2008 وقتی که رکود اقتصادی شد، تمام تمرکز دولت به این بود که پول به کمپانی‌های بزرگ مثل بانک‌ها و انشورنس کمپانی‌ها و کمپانی‌های که بزرگ هستند که استخدام میکنن مردم، بر از اونا پول راجعی ساختن. اما فعلا پول مستقیم برای خود مردم روان میکنن، که هم در نگاه فلسفی اقتصادی یک مغایرت با خود سیستم کپیتال داره. ما این ویدیو را که شما دیدین در چنل هاوس ادوایزرز، ما فارسیش هم داریم، شما میتونید دوباره سعی کنین و ببینید که در این چی باریکی های نهفته است در این کار. دولت ها دست به کار میشوند و هم دست به کار شدن در کشورهایی که امکانات موجود است، اما در کشورهایی که امکانات موجود نیست یک بحران بسیار بزرگ اجتماعی را میتونه بهش به اون سمت روان باشه. ما با یک وقفه دوباره برمیگردیم و دوباره روی مسائل اقتصادی در دیتانت کنونی جهانی که زیر فشار کرونا یا قرنطینه باشه با شما صحبت ها خواهید داشت و معلومات بیشتر ارائه میکنیم. این بار معلومات از مجله اکونومیست گرفتیم به شما که اونا هم یک مرور و یک نظر دارن و نظر سنجی از رو گرفته و دوباره تبصره میکنیم. We're going to a commercial and when we come back we'll be talking about we'll be expanding the conversation about economic issues during COVID-19. And we will be reviewing an article from Economist magazine that have done a comprehensive review of the situation and how we can perhaps maybe they have a solution or at least a proposed solution as to how we can navigate through these tough times. Thank you. So we're going to a commercial right now.
to GOliveTV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. GOliveTV, anytime, anywhere. Sou o Fernando Martins, da GOliveTV Prodigy Holidays, e eu tenho uma excelente opção de poupança para vocês poderem comparar os vossos investimentos. A praia de Armação de Pera fica a 300 metros dos apartamentos e, como tal, é uma baía extensa de areia amarela. E este é um dos acessos e vamos ver a água. Ora, vamos conhecer os apartamentos no Alto dos Navegantes. Com conforto para vocês, para toda a vossa família, para todos os vossos convidados, muito perto de tudo, a 300 metros da praia, com piscina para adultos, com piscina para crianças, com um parque de estacionamento, com todas as conveniências à volta. Invistam, não percam esta oportunidade. Estamos no centro da vila, onde não faltam restaurantes, bares, gelatarias, para termos o nosso gelado com toda a família e até com os nossos convidados. Estamos no calçadão, no centro da vila de Armação de Pera, onde até às 3 horas da manhã há sempre festa e darrija. Ao sábado e ao domingo poderá também visitar a igreja da Nossa Senhora dos Navegantes. Nas ruas de Armação de Pera há várias lojas onde poderá comprar as prendas para depois trazer e levar aos familiares. Contacte a GOliveTV para você saber e não perder esta grande promoção e esta grande vantagem que você tem neste investimento na sua propriedade, para a sua família, para o seu bem-estar, para a sua saúde, com a Camila e com o Fernando Martins. دوستای گرامی دوباره خوش آمدید. شما را به برنامه هاوس ادوایزر خوش آمدید میگم. هاوس ادوایزر برنامه است که هر هفته روز یکشنبه است تورنتوی کانادا به ساعت 2 تا 3 نشر میشه به شکل زنده و این برنامه زنده می باشه. اگر در این برنامه کدام مشکلات یا کدام سکتگی ها وارد میشه البته ببخشید به خاطر از اینکه برنامه چی است؟ لایف است، لایف تیوی. و این برنامه محتوایش قسم است که ما راجع به مسائل اقتصادی گپ میزنیم و در خصوص البته اقتصاد می کشوری که ما زندگی میکنیم و در رابطه با کلا اقتصاد جهانی که چه قسم اقتصاد جهانی اقتصاد منطقه‌ای ما را سرش تاثیر میندازه. ساختار برنامه قسم است که ما به شما وعده میکنیم که هر برنامه را هر هفته که شروع میکنیم با یک آهنگ برای شما پیشکش میکنیم. گرچه خودم هنرمند نیستم منتها شوقی هنر هستم و هنرمندا را دوست می داشته باشم و هنر موسیقی را دوست دارم. از او خاطر هر هفته براتون یک آهنگ با صدای شکسته و ریخته خود پیشکش میکنم. اگر شما این برنامه را بر دیگه مسائلش نمیخواین ببینین لااقل برای خاطر می آهنگ و سرودش شاید که مورد علاقتون قرار بگیره. من مطمئن هستم که مسائلی که ما اینجا ارائه میکنیم محتوای خوب می باشه و محتوایی می باشه که به درد بخور می باشه و شما میتونین که از او استفاده مثبت کنین. در این برنامه شما میتونین چه قسم اشتراک کنین؟ در زیرنویس برنامه میشه شما نگاه کنین www.houseadvisors.ca. این آدرسی است که شما میتونین اونجا مراجعه کرده و بزنستون را همراه ما یعنی ادورتایز کنین یا اطلاعات بازرگانی دارن با ما پیشکش کنین و ما با قیمت بسیار خوب و ارزان بزنس شما را در این آوان یا منطقه‌ای که در این مقطع زمانی که بزنس ها به سپورت و به کمک نیاز دارن ما میتونیم به شکل بسیار فنی و به شکل بسیار مسلکی
بزنس شما را ارتقا بدیم، مردم مطلع بسازیم و اطلاعات شما را انتشار بدیم، هم از طریق تلویزیون، هم از طریق پادکست و هم از طریق خود وبسایت. وبسایتی هست که ساختارش بسیار محکم است و ای کامرس می باشه و شما چون می‌دانیم که در این وقتی که سوشال دیستنسینگ و فاصله اجتماعی و غیره رواج است و مطرح است، شما میتونید که بزنس هایتان به شکل بسیار محکم و به شکل بسیار درست از این مرجع و از این ارگان انتشار بدین و ما اینجا برای چی هستیم؟ برای کمک و تقویت بزنس کوچک. به خاطر چی؟ به خاطر که بزنس کوچک تقریبا 80% تمام استخدامات در یک کشور مثل کانادا و امریکا بزنس کوچک انجام میده. وقتی که ما متوجه میشیم که یک کتله عظیمی از بزنس می باشه و یا از کاروبار می باشه، ما میخوایم در پالی شما صدای شما را بلند کنیم و بزنس شما را در این مقطع زمانی سپورت کنیم، کمک کنیم تا شما باشه که بر قیمت بسیار خوب و پایین حد اکثر امکانات شما استفاده کنید. یعنی امکانات اطلاعاتی کار آسان نیست که هم شما تلویزیون داشته باشین در خدمت، هم پادکست و هم تمام سوشال میدیا. ما از این تمام چنل ها استفاده میکنیم تا که شما بزنستان محکم بانه، استوار بانه و این بحران با هم بخیر تایید یک در دفتر خاطرات خود بسپاریم به شکل یک فصلی که ما ازش با هم گذشتیم. Dear friends, we have house advisors and we are here to support your business, whatever business you may have. So please go to the website www.houseadvisor.ca and there you can register your business and promote your business in a very professional manner. Our website is Google optimized, like a website that is designed solely for the purpose of engaging with you and propagating your message and sustaining the message. In this day and age where we are faced with so much economic challenges, it is imperative that we stand together and support the small businesses. Supporting the small business is our main objective. We are ourselves as a small business, and if we come together as a community at www.houseadvisor.ca, that's where we can engage. We have several platforms through which you can promote your business. One of them is this GOliveTV that we are here right now. Once you advertise on www.houseadvisor.ca, we will be engaging with you and give you a platform to put your commercials and put your business advertising on our channel, on all the social media channels, and also on our podcast. We'll be releasing a podcast very shortly that will be talking about a specific business structure and how these structural changes that are coming about may impact your business long-term, short-term, and medium-term. If we do not support our businesses right now, we may not have a business to come back to after the wave is gone. So today we are talking about the impact of COVID-19 on global business and also on local business and how we can navigate this together for the optimum outcome. What is the optimum outcome? The optimum outcome is to reduce your expenses and maximize your profit by getting the right exposure. House Advisors is a platform where you can advertise your contracting business, your real estate business, your mortgage business, your insurance businesses. If you're a lawyer, you can advertise with us. If you're a person that is a supplier to any one of these businesses, it's a network that you can go ahead and get your profile ready there. The profile is really done on 3 steps. You open up an account, and basically you choose one of the 3 options that we have, and you go ahead and upload your information. To support you, we have a support line available at support@houseadvisors.ca. That's our email. So you can send us an email, and our robust technical team is there to support you all the way to get your profile up and running. It really takes about 2 or 3 minutes to set up your profile. It's nothing to it. You make sure you have good pictures and good profiles. Good profile information. Good profile information and credentials. We are giving you a platform where you can put videos, you can put your proposals, you can put your bio, and also we'll give you 3 or 4 areas which you can practice on a geolocation, and it will be propagating directly to Google. So we are working with all the platforms that are right now available so that your business is supported 100% at a very minimum cost. The cost is non-issue.
Any person that does business understands that there's a cost associated, and if we are pulling back in this time, in this wave, where everybody is shrinking in terms of business activities, we have to be able to expand at the same time. So we cannot be shying away, we cannot be shrinking the business. We must go forward, we must advertise, we must strategize, so that when the wave is coming back, we are coming ahead. We are coming ahead meets and bounds. So if you're a real estate agent, mortgage broker, insurance broker, a lawyer, or if you're a contractor of any sort, you must go ahead and get your profile. It costs almost nothing, but the reward and the potential for reward and the return on the investment is enormous. It is not just that you're supporting the website, it's actually that you're getting into a community whereby in that community we discuss issues that is directly related to your business, and the experiences that we are going through, somebody else may be able to use the same experiences and basically benefit from it. So we have a little community of all the home renovation people, all the legal experts for real estate, mortgage brokers, even surveyors, home inspectors. These are the people that can actually list their business at minimum cost, like cost next to nothing, almost like a peanut. I understand as a business person, the rate of return on investment is very important. So I encourage you to go ahead, take a look at www.houseadvisors.ca. I think you can see it at the bottom of the screen, and promote your business. Come with us, join with us. Come, your seat is empty here. Once you engage with us, we'll be giving you an opportunity to come and sit with us, talk with us, and explain your business and expand your market base. Because this is not the time that we shrink away or shy away from marketing or advertising. I know the world is going through waves of change, but this is when we actually can differentiate ourselves between a leader or a follower. So if you're a business leader, you understand the value of marketing and advertising, and you understand the value of a small business in this market. And we are here to support you 100%. Right now, we're going to go and watch a video about the review of economic situation from the angle of the magazine called The Economist, and we'll come back and have a little discussion about that. دوستان عزیز، ما میریم یک برنامه کوچک، یک رپورتاج کوچک از اکونومیست مگزین سیل میکنیم که اونا خودشون تحقیقات بسیار عمیق کردن در قسمت جریان فعلی اقتصادی. بعد برمیگردیم و با هم تبصره می داشته باشیم در رابطه مسائل اقتصادی جهانی و در خصوص که این مسائل چه قسم در منطقه که ما زندگی میکنیم یا در لوکال اکانومی ما چی نوع تاثیرات خواهد داشت. We're going to watch that second clip, please. Thank you. COVID-19 has brought the global economy to its knees. The pandemic has been an enormous synchronized global economic shock on a scale which has not been seen since the Second World War. By the end of 2020, the world's GDP may be about 7.5% lower than it would have been without the pandemic. Globally, more than 15% of young people who were in work before COVID-19 have lost their jobs. Widespread lockdowns have turbocharged changes that were already affecting the world economy in technology, finance, and trade. How governments adapt to these seismic changes will determine how rapidly countries' economies can recover. In April this year, American unemployment was the highest since the Depression. Back then, around a quarter of Americans were jobless. But from the bleak depression of the 1930s was born the New Deal, an ambitious federal plan to create jobs and kickstart the economy. 40% of those seeking work have found it. We have a long way to go, but we are on the way. The crises of the 20th century forced governments to change their policies for the better. It's often been the case that after big periods of economic upheaval, you've had a reforging of the relationship between the individual and the state. The Second World War was followed by an expansion of the welfare state in Europe.
and high unemployment and inflation of the 1970s led to Ronald Reagan's and Margaret Thatcher's free market economics. But in the 21st century, the largest economic shocks have not led to such a change. The global financial crisis, people thought maybe you'd have a rethinking of how banking worked, but in the end, you only got incremental reform. The effects of trade with China were not adequately anticipated by Western policymakers. They did not think about the impact it would have on some workers who were exposed to it, and I don't think that enough thinking had been done about the implications of big tech for the economy and society. Those on the losing side of these economic shifts have felt left behind. The result is you've got the rise of populist politicians like President Trump, the vote for Brexit, the rise of right-wing or economically nationalist populism around the world. And then among the young, you have this leftward drift, this support for politicians like Bernie Sanders, for Jeremy Corbyn. The pandemic is the fourth economic shock of the 21st century. This time, governments could choose to respond differently. In the aftermath of the global financial crisis, many governments, especially in Europe, chose to tighten their belts rather than spend. The result was slow economic recovery. You had governments which turned to fiscal austerity, to cutting spending to balance their budgets too soon, which also weakened the recovery and made it slower than it otherwise could have been. Now we have the pandemic, an economic downturn that's very deep, and I think it's important that governments don't repeat the mistakes of the 2010s. So far, spending is exactly what governments have been doing. And to pay for that spending, governments have been borrowing a lot. To keep borrowing costs down, central banks in America, Britain, Japan, and the euro area have created new money worth almost $4 trillion. That money has financed household income payments, furloughed millions of workers, and bailed out businesses. At the moment, interest rates are very low, and so despite the fact that you have this enormous debt that's been run up as a result of the pandemic, the costs of servicing it are not high. So there is no doubt that there's space for governments to support the economy. But no one knows if or when interest rates are going to rise. And should that happen, it'll be the taxpayer forced to shoulder the burden of this vast public debt. The balance governments have to strike is not turning to austerity too quickly, but then once, if and when interest rates start to rise, to be aware that they are very indebted and they need to ensure that their fiscal policies are sustainable. The pandemic has brought about enormous changes. Perhaps the biggest is that for many people, the office has gone from here to here. And on the whole, they seem to prefer it. 60% of Americans who can work from home want to continue doing it at least one day a week after COVID. And in the long term, it could boost economic growth and actually decrease inequality. One of the chief constraints on growth was the fact that it was very expensive to live near cities where jobs were increasingly congregating, especially good jobs, places like London, Paris, San Francisco, New York, Tokyo. So there is clearly an opportunity, if people do shift towards working from home, to ease that constraint. Working remotely has been made possible thanks to a fast and widespread adoption of technology, which existed before the pandemic, but wasn't being used to its full potential. This digital push that's now taking place as a result of the pandemic will lead to accelerated change in the economy. Ultimately, disruption is what drives long-term living standards. The important thing is that governments, I think, embrace this change rather than standing in the way and seeing it as a scary force that must be stopped. Of course, not everyone will benefit from the remote work revolution. The urban service sector, in particular, is expected to shrink. But voters may be more likely to support disruption if the risks are shared more equally.
When the world went into lockdown, millions of businesses found themselves unable to operate and with no way to pay their employees. So governments were forced to respond in an innovative way. I think that's because there was this widespread sense that you couldn't do anything about the fact that you were unemployed as a result of the restaurant at which you worked being shut. Lockdowns were a bolt from the blue, and so the government stood behind everybody and replaced household incomes to an extraordinary degree. In America, Congress announced a stimulus package worth $2 trillion, which included direct cash payments to almost every American. The British government rolled out a £30 billion job support scheme, and in Europe's 5 largest economies, more than 40 million workers were placed on government-funded short work schemes. The downside to furlough schemes is that they do have this potential to keep people locked in zombie jobs which aren't coming back when the economy recovers. But the principle that household incomes in some sense can be underwritten during a large economic shock over which those households have no control is, I think, an interesting one that could be applied in future. What we've seen this year is that governments can move pretty fast to put money in the pockets of households directly, and the households will spend that money. Direct cash transfers to households do work fairly well and are not subject to quite the same level of haggling and perhaps the same degree of waste that you might get with other forms of fiscal stimulus. While governments have sought to intervene domestically, internationally there's also been an increase in protectionism when countries shield their industries against foreign competition. The crisis has caused panic about the fragility of global supply chains. Stalled production lines across China. The global supply chain right now is disrupted. A lot of firms this year paid a lot more attention to their supply chains, and it's more fashionable now to think about the robustness and resilience of those supply chains, which often means bringing them closer to home or at least diversifying your suppliers. There was concern in particular around personal protective equipment. Many countries blocked export of PPE and similar items. According to the IMF, there have been almost 120 new export restrictions this year. This is coinciding with a movement towards protectionism on a global scale, with a trade war between America and China. And it's clearly a risk that coming out of the pandemic, you have leaders who are very concerned about promoting national champions, less concerned about competition rules, and really want supply chains brought home. Despite this shift towards protectionism, there is reason to be optimistic. Government economic response to the virus has been swift and on a massive scale. I don't think many people would have predicted that government would act that fast and that capably. They've acted much better, I would say, on the economic side than they have in terms of controlling the disease in many countries. As with the economic shocks of the 20th century, COVID-19 presents an opportunity for a reforging of the relationship between government and the individual, in ways that many hoped would follow the previous shocks of the 21st century. The question is whether today's politics is up to the job. Hi, I'm Henry Kerr, The Economist's economics editor. I've written a special report on the effect the pandemic is having on the world economy. You can read it by clicking the link opposite. Thanks for watching. دوستان گرامی خوش آمدید دوباره به برنامه هاوس ادوایزرز و برنامه را شما دنبال میکنین از شبکه گولایف تیوی. شما میبینید که ویدیویی که ما نشون دادیم و قسمت کردیم با شما در این ویدیو چند نکته بسیار اساس ذکر شده که اول از این که در یک قرن بار چهارم است که اقتصاد به شکل بسیار محکم ضربه میبینه و هر بار که یک محکم به شکل محکم یک ضربه وارد میشه به اقتصاد معمولا متعاقبا به او بعد از اون ضربه چی گپ میشه؟ پالیسی ها تغییر میکنه در قسمت سیاسی و هم در قسمت اقتصادی که آخرین باره که پالیسی ها تغییر کرد در دوران ریگن و تچر بود که اونا پیشنهاد چی کردن؟ فری مارکت اکانومیز
و او فری مارکت اکانومی تا به حال ما را آورده. و هر وقتی که یک بحران میشه، بعد از بحران یک تغییرات و تحولات اساسی و بنیادی کلی به شکل مترقبه و غیر مترقبه به شکل که یعنی voluntary یا involuntary سر جامعه تعمیل میشه. ببینیم که در 2008 وقتی که بحران اقتصادی بانکی ایجاد شد، در اون وقت تغییرات زیاد کلی نامد. یک چند نفر برآمدن و گفتن 1% و 99% و گپا، مظاهرات بسیار ضعیف و بسیار بدون نتیجه صورت گرفت، اما تغییرات بنیادی در اجتماع در نگاه اقتصادی و سیاسی وارد نشد. همزمان می‌بینیم که سه گپ پلو در پلو یعنی موازی پیش میرن. یکی بلند رفتن یا به قدرت آمدن چین، دوم خود اقتصاد دیجیتال اکانومی و سوم که می‌بینیم که در این زمان مسائل گلوبالیسم. در اینجا در هر باره که یک بحران آمده، سیاستمدارا کوشش کردن که از این بحران به شکل از اشکال استفاده کنن تا که اجندا یا پالیسی ایدئولوژی خود پیش ببرن. کمتر توجه کردن برای تغییرات بنیادی اساسی کلی و مثبت برای مردم. این بحران کدام تفاوت نداره. این بحران گرچه که بسیار شدید است، اما می‌بینیم که در وسط از این بحران مردم به دو قطب تقسیم شدن، یکی قطب پاپولیسم و یکی قطب کامونیسم که هر دوی از این منجر به مشکلات بسیار بزرگ برای مردم میشه. چرا که در تحرک یک استحکاک ایجاد میشه، در تحرک اقتصادی بر مبنای پالیسی هایی که اینا میخواین رویش سیاست کنن، کمک به مردم کمتر میرسه و در حین زمان جایی که توجه باشه توجه نیست. یعنی جایی که باید مشکل حل شود اون مشکل حل نمیکنن. فرضاً در دولت کانادا میبینیم که هفته گذشته ویدیو انتشار یافت که خود نخست وزیر کانادا میگه ما یک امکان میبینیم که اجندایی که قبل از اینکه داشتیم او را فعلا تشدید ببخشیم و او را ما پیگیری کنیم و او را به به کرسی عمل بشانیم. در صورتی که مشکل ما شما مشکل کلی، مشکل یک تولرزه بگوییم یا یک کووید 19 بگوییم، این مشکل است. اما میخواین که چند مشکل با هم یک جای کنن و از یک بهره برداری سیاسی جهانی کنن که خودش یک مشکل بزرگ است و بشریت شاید به یک نقطه ثابت بده که از نگاه اقتصادی بحرانات جریانش کم نشه بلکه زیادتر شود و مقدارش هم شاید که تشدید پیدا کنن. میبینیم که در همین ویدیو اینا راجع به این گپ میزنن که تغییرات نظر به خواست یا درخواست یا نظر به محیط یا ماحول سیاسی می باشه که محیط و ماحول سیاسی فعلا دیدیم که در قطب تقسیم شده. یکی قطب پروتکشنیسم که سپلای چین هر کس میخواد که در کشور خود داشته باشه. دیدیم وقتی که موادی که باید برای حفظ متقدم مردم استفاده میشد از قبیل ماسک و غیره، پرودکشن از یا ساختار از بسیاری کشورها اکسپورت از یا صدور از ممنوع شد. یعنی فعلا ما شما تقریبا نزدیک 1000 آیتم یونیت های به حساب کالاهای تجاری که قبل از کووید 19 یا میتونستین به شکل آزاد صادر و وارد کنین، بعد از او تقریبا 1000 آیتم به لیست منفی رفته، یعنی لیست سیاه رفته که کشورها نمیخوان به دیگه خود او را بفرستن. این خودش یک فضای همکاری را بیان نمیکنه بلکه یک فضای بسیار تضاد و متضاد را ایجاد کرده که اگر همین جریان پیش بره، کشورهایی که امکانات دارن شاید که امکانات خود وسیع‌تر بسازن و کشورهایی که امکانات نداره شاید امکانات از اینا خردتر شود. در صورتی که اینا ادعا میکنن که ما میخوایم توازن قدرت و توازن اقتصاد و ایکوالیتی و گپ و سخن، در همین زمان میبینیم که خودشون ایجاد میکنن یک تفرقه بسیار قوی اقتصادی را که در بساط از این مردم چی میشن؟ قربانی شده و میشون. راه بیرون رفت از این فقط یک راه از این است که بزنس ها باید باز شوند دوباره و مردم باید متحرک باشه و
چرخش اقتصاد روی چرخش مردم است و این یک ریولوشن است که از خانه کار کنه مردم، اما بسیاری کسان نمیتونن از خانه کار کنن. او قسمت او سکتور اقتصاد که مردم باید بیرون برن کار کنن طبعا چی میشه؟ فشرده میشه، خرد میشه و ضعیف میشه. به خاطر اقتصاد یک سلسله است، یک نتورک است. اگر یک قسمتش تغییر میخوره و دیسترب میشه، قسمت دیگه شما حتما تاثیر روش میکنه. مثلا شما که ببینین هاسپیتالیتی، میمانداری، رستوران، سفر یا تمامش صدمه دیده. این نفرها نمیتونن از درون خانه کار کنن و هیچ امکان نداره. و وقتی که دولت یا را محکم میکنه یا بار یا را برای قرنطین مجبور میکنه، اینا مجبور هستند که بزنس های خود از دست بدن. یک در کل یک بحران دیگر ایجاد میکنن. در بزنس وقتی که همیشه یک دیستربنس، یک تغییر تحول کلی انجام میافته، نتیجه کل از او مثبت میباشه. یعنی فرضاً شما که ببینین وقتی که تکنولوژی آمد در قسمت ترانسپورتیشن، بسیاری کمپانی‌های برآمد که تغییرات بسیار زیاد کلی و اساسی هم در قسمت قیمت و هم در قسمت خدمت به وجود آمد. از قبیل از این کمپانی‌های مثل اوبر، لیفت و غیره، اسکیپ دیشز، اینا همش کمپانی‌هایی هستند که مارکت دیسترب کردن، یعنی یک بحران ایجاد کردن، اما در کل قیمت و خدمت بهتر ساختن. اما این بار می‌بینیم وقتی که اقتصاد به این شکل صدمه می‌بینه، بسیار قابل شک است که به چه شکل دولت می‌خواهد که از این یک بهره برداری سیاسی کنند. و قسمی که معلوم میشه و قوت‌های اقتصادی جهانی تصمیم اتخاذ کردن، اینا یک تصمیم است که بسیار بهش محکم و پایبند نام هستند که به نام گلوبالیسم یا گلوبالیست اجندا می باشه که مردم در تاریکی فعلا قرار دارن. و همه اینا را کسایی که راجع به گپ میزنن راجع به تئوری توطئه یا کانسپیرسی تئوری میگن. اما میبینیم که خودشون دوباره میاین و به شکل آزاد و علنی و برملا میگن که این اجندای ما است که تا 2030 ما میخوایم این کارا را انجام بدیم. معمولا کارهایی که بنیادی میباشه به این شکل، هر کشور باید در پارلمان خود را تصویب کنه و هر تصمیمی که اتخاذ میشه باید بر اساس از او ختمش عمل شود. منتها فعلا بسیاری مردم در پارلمان ها، هم در اروپا هم در کانادا و نمیتونم در دیگه کشورها همچنان بیخبر هستن از اجندای 20 ملل متحد. هیچ کس از این خبر ندارن. و این چی میکنن در سطح کلی در منطقه که ما زندگی میکنیم، در هر شارک هستیم، اقتصاد به شکل بسیار وخیمش ضرر میرسونن. هاوس ادوایزرز ما در اینجا میگیم که اقتصاد شکل گلوبال است اما همچنان لوکال است. اگر ما لوکال سپورت میکنیم و در قسمت لوکالی با هم نتورک درست میکنیم، بزنس ها را میتونیم کمک کنیم و یکی دیگه خود میتونیم کمک کنیم. یعنی دومن گلوب نیست، یعنی راه خط آخر خط نیست. شاید یک مبتدای باشه برای یک فردای بهتره که ما مطمئن هستیم چنین میباشه. تکنولوژی و قسمی که تکنولوژی کار کرده حاله نتیجه به این داده که اصل جمعش مثبت بوده. از این بعد ما نیت مامی است و امید مامی است که مثبت باشه، اما دست به کار باید شویم و این وقت است که بزنس خود ما تقویت کنیم و بزنس ها را با هم کنکت بسازیم. مخصوصا بزنس هایی که پیشتر گفتیم که اینا نمیتونن از خانه کار کنن. فرض یک نفر که نجار است، این نمیتونه که در خانه خود نجاری کنه. یا یک نفر که فرضاً معمار است، این نمیتونه که خانه خود درست کنه. این باید بره در یک جای دیگه استخدام شود و کار کنه. و یا یک نفر که مثال میتیم که روی مسائل ساختمانی کار میکنه و باید در سایه کار باشه. و چه قسم ما بتونیم که امی شوک که است، چه قسم بتونیم یک کم ازش بکایم یا کم کنیم. این در صورت میشه که ما خدمات بتونیم برای کسایی که خدمات ضرورت دارن در عصر زمان برشون ارائه کنیم و همچنین کاست یا قیمت ادورتایزینگ از را پایان بریم. هر قدر ما در این قسمت کار کنیم به ما نظر نتورک ما قوی تر می باشه و گرچه که موضوعات اقتصادی گلوبال می باشه، منتها در لوکال ما میتونیم که تاثیر مثبت داشته باشیم. این بود یک بررسی کلی از اقتصاد جهانی و چه قسمی اقتصاد جهانی در اقتصاد لوکال یا در اقتصاد منطقه‌ای ما
چه قسم تاثیر میندازه و ما چی کارهایی را میتونیم کنیم. در آخر ما میخوایم دو موضوع را تشخیص بدیم. یکی موضوع اقتصاد به شکل کل، اقتصاد چی است، و یکی مسئله استاک مارکت و مارکت های دیگه مثل ریل استیت مارکت و مارکت های اسیدی که وجود داره. تفاوت از اینا چی است؟ حالا فضل میبینیم فعلا بحران اقتصادی در سطح جهانی است، اما هر روز میبینیم که استاک مارکت به شکل غیر مترقبه بالا میره و ارقام و اعدادش بسیار مثبت است. وقتی که سیل میکنیم، نگاه عمیق‌تر میکنیم، میبینیم که استاک مارکت خودش اقتصاد نیست، بلکه یک بازاری است که کمپانیایی که به شکل یعنی پابلیک یا به شکل سهام دارن، این کمپانی‌ها همیشه در اونجا خرید و فروش میشه سهامشان. از اون نگاه این ارقامی که در استاک مارکت دیده میشه، مشاهده میشه، این یک بارامتر یا یک نبض اقتصادی کشور نیست. خود استاک مارکت یک دریچه است به سوی فردا. اگر فردا را مردم به شکل مثبت نگاه کنن، دیده میشه که استاک مارکت خودش بلندتر میره. این یک نقطه مثبت است که فعلا ما داریم که استاک مارکت مردم نگاه میکنه و میبینه که هر روز ارتقا میکنه، بالا میره. و معنی است که یک امید است، مخصوصا وقتی که مسائل واکسین و مسائل بعضی تصمیم‌های سیاسی ورملا میشه، میبینیم که تغییرات در این گراف میآید. اما خود استاک مارکت نشان دهنده قدرت اقتصادی نیست، فقط یک دریچه کوچک، یک قسمت کوچکی از اقتصاد می باشه. به همین شکل می‌بینیم ریل استیت مارکت در تورنتو فرزن یا در کانادا به شکل بسیار بلند یا صعود کرده فعلا. به معنی از این نیست که اقتصاد خوب است. می‌بینیم تعریف‌های اقتصادی فعلا تغییر می‌خورد، چون در مقطع زمانی هستیم که نرمال نیست و نی نرمال را که میگن اصلا در هیچ چیز نرمال نیست. پس چی به ما چی پیام داره برای ما این گپ که اگر استاک مارکت نمایندگی از اقتصاد نمیکنه و ریل استیت مارکت نمایندگی از اقتصاد نمیکنه، پس مصرف کننده باید چی را متوجه باشه؟ این متوجه باشیم. در ویدیو هم ذکر شد که اینترست ریت پایان است. این به شکل مصنوعی، به شکل غیر عادی مارکت اکسپند میکنه. وقتی که اکسپند میشه، هر چیزی که به شکل غیر عادی اکسپند میشه بالاخره شرینک میکنه. فلزا پیشنهاد هاوس ادوایزر چی است برای اشخاصی که در این قسمت به حساب میخواین که اینوست کنن؟ باید با یک ادوایزر که اکسپرت باشه شما صحبت کنین و بعضی از این اکسپرت ها رو شما میتونید در houseadvisor.ca پیدا کنین که از قبیل کسایی که متخصص خود این مارکت نباشن. دورنمایی که ما سیل میکنیم، این مارکت به شکل غیر عادی یا مصنوعی انلارج شده یا از چیزی که از بزرگتر نشان داده میشه و بخوایم یا نخواهیم اگر 1% اینترست بالا بره، تمام قرضایی که مردم امروز گرفتن در ظرف 4 یا 5 سال آینده مجبور به نوآوری یا کانترکت نو میشن که در اون قسمت یک مشکل عظیمی که در 2008 پیدا شد دوباره شاید پیدا شود. این یک دو مشاهده بود که ما کردیم که یک روشنی پرتیم سر مسائل ریل استیت مارکت چرا به این شکل بلند میره، در صورتی که اقتصاد نزدیک به حساب 20% بیکاری داره و استاک مارکت چه قسمی در صورتی که کل کمپانی‌ها بسته میشه، استاک مارکت نشان میده که مثبت است. اما سعی میکنیم که بازم اسمال بزنس، یعنی بزنس کوچک، بار بیشتر اقتصادی و بار بیشتر کاری اقتصاد پیش میبره و هدف ما این است که امی بزنس‌های کوچک کمک کنیم و شما را دعوت میکنیم که با ما بپیوندین. Dear friends, this was our review of the economist's short clip we watched. In it highlighted few important fundamental issues. One of them was that every time that there is a big economic upheaval, what we get a social restructuring. And this time, this social restructuring has taken a different life of its own, and hopefully it will be in the right direction, which will support the freedom of the small business and freedom of the people to be able to be self-sufficient and to be able to progress and weather this wave of economic challenges that is global. We discussed about the global impact of economy on a local basis. And we just described or explained what is the difference between the real estate market and the stock market and how are there, right now there's an incongruence, which means that
the stock market is going up, but yet the economy is not performing well. Is the performance of stock market a benchmark or a barometer for the health of the economy? And we said that is not the case, because the stock market is just a means of the Fortune 500 companies or the companies that are traded publicly. Meanwhile, most of the economy is based on the small businesses. About 80% of the weight is carried by the small businesses. So in that, we'll wish you all the best with whatever economic choice you make, and we'll encourage you and invite you to join House Advisors to expand the conversation and learn from each other's experiences and engage with us, be with us, and let's weather this storm together. Until next time, God bless, and we look forward to meeting you and sharing with you more information and more good news, hopefully. Thank you.